ba señór deputadu sira ne'ebé foti kestoens, ha'u tenta atu resposta, maibé ha'u agradese ba na'i deputadu sira, hakru'uk, ho respeita tomak, tanba dada tiha, maibé ha'u tenta atu esplika, bele konvense. Programa ne'ebé ohin hatete katak, funsionárius ne'ebé ohin mensiona, atu hatete katak programa 5, 10, no mós programa 9, 8, funsionamentu institusionál, inkluzaun sosiál ne'e katak iha pontu partida, meta anuál atu asegura rekursu ezisténsia, la'ós atu rekruta. Ba funsionamentu servisu ministériu nian, la iha planu rekrutamentu ba rekruta foun, funsionárius foun ne'ebé ohin mensiona iha tinan 2026. Orsamentu ne'ebé alokadu ba saláriu vensimentus, objetivu xave maka atu mantein mákina funsionamentu do Estadu. I no mós permanente inklui ba sira ne'ebé servisu kleur ona. Iha Ministériu Solidariedade Sosiál kuaze to'o ona 10 anos. I nune'e mós atu kontinua mantein kontratu funsionamentu traballadores ne'ebé maka neste momentu husi prosesu rekrutamentu hodi reforsa servisu ministériu nian ne'ebé prevee ona iha planu atividades hahú kedas iha 2021, tuir planu estratéjiku médiu prazu iha Ministériu Solidariedade Sosiál Inkluzaun 2025, do 21 até 2025, ne'ebé reforsa servisu iha nivel nasionál i mós to'o munisípius. Señór deputadu sira, la iha nesesidade atu aumenta osan. Iha item dezastre naturais nian ne'ebé kestiona iha ne'e, maske dada tiha ona, mas ami atu hato'o para atu komprende didi'ak, no atu entende katak ami-nia programa ne'e la hanesan ba dezastre naturais, tanba eskala sira boot ne'ebé nesesidade Ministériu Sekretáriu Estadu ne'e servisu hamutuk ho di'ak. Entretantu mós atu hatete katak tanbasá maka ami aumenta ami-nia funsionárius ne'ebé maka atu hatete tanba ami-nia servisu ne'e atendimentu ida ke ba em geral, husi nasionál ba to'o iha aldeias, áreas remotas. Ami servisu, ami-nia servisu ne'e akumula kuaze ke ami hatete katak bebé iha kabun laran to'o ema mate. Ha'u hatene, señór deputadu sira hatene ida-ne'e. Ami mós atu hatete katak kona-ba bebé no labarik, inan sira isin-rua, no mós inan fó susu, atendimentu ba joven labarik sira, no sira ne'ebé maka iha perigu, no mós violénsia doméstika, iha mós violénsia ba jéneru, no mós prizioneiru sira, ba ferik-katuas, eróis vivus sira, no ferik-katuas sira ne'ebé abandonadu. Ha'u hatene muito bem ke se katak señór deputadu sira tun ba halo fiskalizasaun, maibé ba vizita domisíliu ka lae. Maibé atan ha'u ne'e ba vizita domisíliu, ha'u bazeia ba vizita domisíliu ne'ebé durante ne'e mak ha'u bele aprezenta. No mós atu hatete de'it katak família sira ne'ebé hasoru inseguransa sosiál, no mós iha instituisaun solidariedade sira ne'ebé tau matan hela ba ita-nia oan no ita-nia labarik sira. Ha'u tenta responde ba kona-ba Bolsa da Mãe ne'ebé aumenta osan boot ba bebé, Ministériu haree ba edukasaun atu harii eskola foun, ha'u acho katak ida-ne'e imposivel, señora deputada. Tanba Ministériu Solidariedade Sosiál ou Ministériu Edukasaun na'in-rua atu hamutuk harii eskola ida ba grupu vulneravel nia oan ne'e, ha'u acho ke la iha. Ita suporta karik sira ne'ebé la eskola, i no mós hatete katak sira ne'ebé hetan Bolsa da Mãe kondisionál, ami monitoriza. Ami servisu hamutuk ho Ministériu Saúde hodi hatene no identifika sé-sé maka tama iha Bolsa da Mãe kondisionál. Ida-ne'e mak atu hatete la'ós ita atu harii eskola foun, ha'u hanoin ne'e difisil, se karik hanesan ne'e bele, ha'u husu ona deputadu sira, halo lei ketak ida para ita grupu vulneravel nia oan sira ita tau hamutuk, sira ne'ebé hela tan Bolsa da Mãe ne'e ita tau hamutuk. Ami prontu ba implementa, mas ha'u acho katak labele. Atu responde a señora deputada Irene ninia, kona-ba esklaresimentu kartaun INSS, sin. Na'i deputada, kuandu ami mai iha ne'e entrega kartaun ne'e, ami hatete katak iha barcode ida iha kotuk. Para ita tau iha barcode ne'e, ita bele hatene katak ita-nia osan ne'ebé ita kontribui totál ne'e hira. Depois ita bele halo ona ita-nia somatóriu, ita kuandu karik ita remata, depois de to'o ita-nia tinan ita hetan osan hira. Maibé ha'u atu hatete katak ha'u seidauk hasoru señora, atu hatete señora deputada, na'i deputada atu hatete katak ita-boot direitu, ita-boot durante hanesan ne'e, ha'u ko'alia hanesan, ha'u hanoin la iha, karik tékniku sira karik. Ne'ebé ida-ne'e la'ós ba husi ba ha'u-nia pesoál no ministériu nunka orienta pesoál ida atu hatete katak ita-boot substitui ka la substitui, lae, ne'e la'ós ami-nia direitu no devér atu bele julga ita-boot husi ne'ebé. Maibé na'i deputada atu hatete de'it katak ita kuandu haree iha barcode nia kotuk ne'e, mós ita-nia pesoál sira iha Administrasaun Rekursus Umanus tenke fulan-fulan halo relatóriu ba iha INSS. Para iha kuandu iha ne'ebá ne'e kada fulan ita hetan, ne'e ema hotu hetan. Sira ta, kuandu tama iha barcode sira hetan, sira-nia rezultadu osan ne'ebé mak sira kontribui ne'e, hira mak iha ne'ebá kada fulan. Ne'e ita-boot hetan. Ha'u atu mós tenta esplika kona-ba señora, na'i deputada Cristina nian, kona-ba risku labarik sira oin ita mai iha hela dalan buat sira-ne'e. Ami esforsu duni, na'i deputada. Iha parte hotu-hotu, la'ós ami mesak. Ami mós servisu hamutuk ho INDICA. Atu hatete de'it ema fukun ida-ne'e, servisu ne'e tenke hamutuk, la'ós governu mesak, maibé ho mós família. Dala barak ami ko'alia ne'e, kolega balun pasti la gosta, ou família sira rona sira la gosta. Balun às vezes ami lori, ami husu. No, tanba saida mosu fa'an, lae, apá amá mak haruka, apá amá, amá halo saida, amá bingo hela sá. Halo bingo, halo bingo, joga bingo, ha'u mós la hatene saida mak joga bingo. Maibé ita, ha'u komprende, no ha'u respeita na'i deputadu sira komu povu, reprezenta povu nia lian, ami respeita, maibé ami mós hakarak tenta atu ko'alia. Ita kuandu liga ba riskus em perigu, iha kestaun ne'ebé maka ami labele hatete ema na'in hira ka, atu la'o halo nusá ka, lae. Se hakarak dadus, hakarak esklaresimentu liután, ministériu nia odamatan nakloke 24 horas, bele husu ou ami bele halo resposta eskrita para ita-boot sira bele hatene katak ema ne'e iha ne'ebé, ba iha ne'ebé. Ha'u hatene ke na'i deputadu sira barak mós sempre kontaktu ha'u ho WhatsApp, ami ko'alia malu di'ak hela, iha parte balun ne'ebé ami la hetan sira fó, ami bá hala'o servisu, ami bele atende sira-ne'e hotu. Tanba ne'ebé ha'u-nia esplikasaun to'o hanesan ne'e, ha'u-nia minutu mós besik hotu ona, i ha'u husu obrigadu barak, ami tenta karik buat ruma difisil, ita-boot sira bele halo karta, ha'u halo bele, ami bele halo resposta eskrita. Muito obrigada.